Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada kasus biasanya anak batuk atau masuk angin seperti ini. Itu adalah batuknya tidak berhenti-berhenti. Ini bisa dengan satu, yaitu balur dengan sesuatu yang hangat, ya. Kasih yang minyak seperti ini, licin. Pertama usap ringan aja, ya. Sampai ke pinggul. Ini penting banget di daerah pinggul, ya. Seperti ini. Pinggul nih seperti ini, usap berulang-ulang, ya. Maaf ya, seperti ini nih, usap berulang-ulang seperti ini nih, terus seperti ini, ya. Kasus seperti ini banyak sekali. Biasanya anak akan nyaman di daerah punggung. Ini biasanya dengan berapa ulang aja ini langsung memerah, biasanya memerah. Terutama di bagian pinggul ini harus lebih diperhatikan. Nah, seperti ini. Nah, nih seperti ini nih. Ini sudah mulai terlihat merah nih, karena apa? Ini sebenarnya miskin oksigen aja. Nah, maaf. Ini harusnya lagu ini tadi dilepas ya. Tuh. Nanti anak mulai nyaman dari batuk-batuk, nanti akan hilang batuknya. Nah, mungkin hanya 3 menit, 5 menit itu sudah cukup sebenarnya untuk punggung ini. Nah, nanti tinggal di daerah pahanya. Tuh, gini aja berulang-ulang. Tuh sampai kalau anak itu ke pinggul, penting banget. Pinggul kanan dan pinggul sebelah kiri. Nah, punggung usap seperti ini. Udah mulai nyaman? Udah mulai agak nyaman. Di permukaan hanya sakit aja, tapi enak, sekedar nyaman, enak, udah mulai enak, enak. Enak, coba bilang enak, iya, enak, insya Allah ya pemirsa, sahabat TAT, terus berulang-ulang seperti ini. Terima kasih, selamat mencoba. Assalamualaikum.